Kanano nangbo nathona leirabadi aikhoi imang asida lepu yaune Karam sauba nakhoi mige maral mathum pambadagi nakhoi mafam asida lakib natra karam saubagi ngasidi dandi soidana aina piragani Thambau nangbo halasemi akhoi lana siba tare mi itaw karisu tawrese mai pakpa ama thangnage hairabadi khudong thiba kharadi mayok laba tabani ai thambau ne kanamtagi makhutta maithiba ngasi phabo nangaktri but oigera lai oigera ai ifamda akiba amata laite numit adu geng khopogi luchingba thambauna mahaki khongburoi mayam ama puduna khul amada lut tawba la ami khul adubu mahakna kihanna haiduna lau khongduna damka kaya tawrami pungang asin laiba khunjasing na thwai hining labari na sana sagi arai ba paisa sanali konsing puduna haujimak aigi nakta lao ai thambawni mayamna ki hangoina chatnari bani ai haiba sigi onabada lona chenaba hotnarabadi na thwai adu hingna amta thamloi amatabu thoklakteda itaw thambo adu oirabadi mayum sangduna arai ba mi ge faaduna mafam asida puthorau thambau ai ikti kahange Itaw, mi atay de loina chena khaba male. Sigi ahan sidang leiramine. Fare adudi mangondo oina hanglage. He ahan noi khungi maru oiba sanalupa singi thampham sangna hairau na thwai kanbige adu natrabadi nang ai khutagi hingani habdi khalunu. ibungo ai khogi khulsina lairiba mi ayamba sura nomlaga nongmagi humang mamalna hingjaba ngaktani sanalupa lanthum ka hena lejaba khunggang natti adubu aina sanalupa yama leiba jaga amadi khangjai adudi mafam adu kadaidano sangna hairao natrabadi nang mikup kharge matungda na thwai adu soidana manglagani ai khogi khullasidagi khona kilometer manga muk chatlaga leiba thaina konung oiramba mafam amadi lei hauji mafam ado kanana su sangnadre ai khoi khungi mioi singna mafam ado kana su sanghandana ipa ipu singna thambirambani haiduna ngang shelaga leirakpani maduda oina chattuna araiba sanalapa sing ado pubikro ai thawadi kanbiramo asengbagidi ahal aduna hariba mafam adu sanalupa leijarabasu kana amatana changba ngamdraba mafamni mafam aduda hek changuba miyoising amata hingna halakpa yaukhidri ahal aduna Huranba sing adubu laman khumlagi khanduna mafam adu mahang takpani he han mafam aduda sanalupa lei haibadi nangonda kanana harai nang matau khamna khangibano hayo ibungo mafam aduda patam kuidabagi mamangda aigi ipaw pokpa ipudo santri oina mafam aduda tabak purammi manna takpirambane adubu mafam adu yamna tamnai hai aduna kana amata sangma ngamdabani he ahan tamnage tamnaroigira aikhoi khangde aikhoi gi haibabu sanalupa phangnaga lore karigumba nangna haiba aduna aramda wa oirambadi nang kaya faroi ko nang nasagi namang siyam saba horo karigumba maduna aram hek oiramlabadi asumna Huranba makhoi mayam ahal aduna mang tharaga ariba konung adu tamna laam
Moina lakliba lambi adu isik chiammi sa usikna khungbogi khonjel natana atopa khonjel amata taramdi mafam adu yauchillaktuna manungda sangsillammi Sigi mafamsidi hek yengmada akiba fawine sigi mafamsidi khangbugum tawi taw thambau akhoi baba hoina hainabada numit mangal phanglingaida mafam asida changbadi yai adubu karigumba numit takhrabadi mafam asida changkiba mi amata hingna halakte hainai yare he nangsu pangsata sajillaga haira anu ai thambau ne thambau but oigera lai oigera aingonda akiba amata leiti aigi haibabu sananu pa mayam fangaga lore khanghaudana moigi mamangda kanagumba ama fauduna chathibadagi mayam adu pakhatna leina ainadi mafam ase tamnaina haijabani ko kaya matik magul leiduna aigi iyum masida lak ibuna nakoi mayam kanano nangbo nathona leirabadi aikhogi imang asida lepu laune karam sauba nakoi mige maral matum pambadagi nakoi mafam asida lak ibnatra karam saubagi ngasidi dandi soidana aina pidagani itaw thambau mafam asi thadokuna akhoi satpana faragani yengo leiriba thong gaise matongda hangdora e yare amuk khajak tawrano sat sat hawalo itaw thambau magi se khajak tawba mandiye masase pugi ingkhare maase sirba male mafam asi thadokuna nakoi yama thun satkho maduna nakhoigi afaba oigani itaw thambau sirba male itaw se aikhoi mayagi marakta asiba amakhak yawraga aikhoina ninghannagadam natte masagi anaba leibudagi pakhatpadagi wanthaduna siba oidamgani lao ka singdo sangduna sana lupa thiba hawrse thambau nangbu halasemi akhoi lana siba taremi itaw karisu tawroise mai pakpa ama thengnage hairabadi khudong thiba kharadi mayok naba tabani lao makha tana functionsi asigi asogwa thongse hangdoklaga ka ama leirangani madugi ka adudani sana lupa mayam ama lei haibadu adu oirabadi akhoi mayam sangduna thong ase hangdoknaba hotnase moi mayam sangduna thong adu hangdok ami thong adu he hangdokpaga ka adugi manungda sana lupa diamond singba mayam ama paiduna leiba adu ubada makoi yamna haraurami ka adugi manungda makoi mayam chansilami adubu moibu mafam asida purakhiba ahal adudi thong adugi wangmada leptuna lehaurami asuk yamba sana lupa mamal yamlaba diamond singse iman he pokpadagi amukta ujaratri aina haidro aikhoi soidana
mai pakani hauji akhoi ina khuladabane adu ikhang khangudana moina leiba ka adu thong matomta thingdin khiramni itaw thambau thong ase ba tomta thingdin khre kari no tawro misidi sana lupa diamond sing adudi oina olamena Karam mi hauba mi gi maral pamba haibabu ngasidi nakhoi awa phamda tare do nakhoi tongjaru ba adan ba adugi oina nakhoi haujik sina ba siam sajaro ai thambauni kanamtagi makhutta maithiba ngasi phabo nangaktri but oigera lai oigera ai ifamda akiba amata laite kaisu leitaba nangu bunasu aingonda singnaba sari ikhang ngauduna tambausu mafam aduda mahagi pulsi loi khirami athangi numita ahal aduna khulgi miyam singda pau tamami ngarangi huranba singado amata hingna hala aroi konung aduna masana masabu karam sauba singdagi ngakthoksaduna lei haibase khak kawgunuko konung aduda thamoi sengna amakpa yaudana changlabadi karisu tawrooi adubu karami hobana mang tharaga changurabadi hingna khak haloi haibase aikhoi mayam ningsingba faiko